Bann ser, frer, Repiblik de Moris, ninport ki ou relizion, ninport ki ou kouler, ninport kot ou ete dan lemond, ou pe tann mwa, mo salwe ou. A lokazion fet de losean, Zourne Internasional de Losean, ki dekrete par Nasion Zini, mo anvi koz de mo pou bann peser. Avan sa, mo ti pou remersie tou bann dimoun ki finn group nou, tou bann group dimoun ki pe oule vinn avek nou dan nou lamars, nou lamars pe grandi, grandi. Bon. Peser. Peser, to lamer gran. To lamer li 1000 fwa grander Moris. 1000 fwa grander Moris, to losean. E to mem to pli pov dan Moris. Savedir ena enn debalans kelkepar, ena enn politik ki pa finn aplike kelkepar, ena enn zafer ki kasiet kelkepar. Peser, bann frer ek ser peser, zot fami, zot zanfan, mo bien bizin zot. Zot inportan. Zot bann dimoun inportan pou le nouvo proze, nouvo plan, nouvo devlopman ki pou ena dan Repiblik de Lil Moris. Tou nou losean. Nou ena boukou valer. Nou ena boukou valer. Nou ena boukou letid pou fer. Nou ena pou kone ki bann prodwi nou ena, parski mank boukou informasion. Nou bizin al rode, si ena kikenn ki kone, ki ena bann data, ki ena bann ransegnman lor sa bann prodwi ki nou ena dan Moris, dan lamer Moris, dan lamer Repiblik Moris, bann resours ki nou ena, tou, bann data, pou nou kapav travay lor la. Me mo ti a kontan zot fer mwa kone. Parski mwa, mo'nn fer boukou resers, mo pa gagn boukou ransegnman. Mo sir ena boukou bann pei ki deza fini fer zot bann travay. Zot deza kone, samem zot pe fer lapes intansif dan nou losean. Nou losean, losean ki apartenir a Repiblik de Lil Moris, ki partaze a tou lepep de la Repiblik, so Morisien, so Rodrige, so Agaleen, tou an zeneral, nou sipoze kapav lapes dan nou teritwar, plis ena osi bann teritwar internasional. Bann gete sa kantite poursantaz bycatch ki bann la amene, ki deklare, me ena valer, ena bann valer ki pe vande, me mo panse la osi li pa exak, e lor la ena dimoun ki pe gagn priorite pou aste tou bann bycatch. Parey kouma dan, mo rapel enn letan, ti ena enn de bann PS dan Minister Lapes ti pe travay pou enn de bann konpagni prive. Mwa, mo'nn deza amenn investiser laba pou dir zot, vwala, mo ena de investiser, de bato, be nou pe vini, nou le kone kouma pou fer, pou gagn lisans. Be sa gran misie PS la, kouma li pli mari ki minis lapes, li dir mwa, li ki mari. Li montre mwa so latab, li dir mwa sa latab la, isi mem ki tou desizion pran. Donk, li dir mwa, to bizin travay pou enn konpagni prive. Ki to pe fatig twa ek bann lapes, lot, lot, mwa, li ki fer. Vwala kouma inn fini gangrenn sa, nou sistem, enn minister, ena bann konpagni prive, lakoripsion. Koripsion, savedir konpagni prive finn aste sa bann dimoun la, minister la inn vinn pou li. Ena dimoun dir mwa, ena dapre lwa, ena bann prosedir, bizin pas bil, bil aprouve, lerla ou kapav tir marsandiz oubien inport marsandiz. Me ena dimoun, zot fini amenn marsandiz dan zot cold store, apre zot al pas bil, parski bann la ena kart blans, zot fini aste zot. Be sa napa pou marse ar nou. Sou mo gouvernans, tou dimoun ki dan biznes seafood, dan biznes pwason, pou gagn mem tretman. Sa bann kalite la napa marse. Peser, kouma mo finn dir ou, nou lamer pli ris, nou losean bien ris, me tomem to pli pov dan sa pei la. Kifer sa? Eski to kouyon? Eski bann gouvernman finn pran twa pou kouyon? Eski ena bann devlopman ki pa finn vinn kot twa? Eski ena bann larzan ki pa finn vinn dan to pos? Tousala, mo pou fer lanket, mwa, mo lekip, nou pou fer lanket pou met sa okler, pou ki bann peser pou benefisie seki zot merite e pou ki bann peser kapav zwe enn rol inportan kan nou pou demar lamarse, larie ver lekonomi ble. Ou trouve, get sa ros la. Sa enn ros mo'nn ramas la kot enn larivier. Sa ros la, ou kapav dir li pena valer. Nou bizin etidie li, travay li, get bien, fer bann etid siantifik lor li, ki so pwa, ki kapav fer avek li, abiy li, makiy li, met so packaging, so etiket, avoy sa kom esantiyon dan bann marse, gete kouma sa, so response, devlop enn marse pou li, ouver enn marse pou li, trouv klian e la vann li. La, ros la, ou kapav dir li pena okenn valer. Me li parey, li parey pou nou bann prodwi dan nou losean. Ena boukou prodwi koumsa. Noumem nou pa kone komie prodwi ena. Ou get bann statistik, wi, ou kone tan pwason, me mwa, mo krwar ena boukou plis. Me koumsamem nou bizin aprann, peser, to fami, tou bann dimoun ki konserne ek lapes, bann marketeers, bann quality controllers, bann teknisien, bann siantifik, zot tou bizin konpran sa. Ki nou bizin idantifie nou bann resours ki nou ena. Apre, nou bizin konn travay li, makiy li, pou kapav vann li. Sa mo finn dir zot depi lontan. Mwa, antan ki Premie Minis, antan ki enn teknokrat, pa teknokrat mem ki pou amenn manze dan ou latab, pa avoka, pa dokter, teknokrat ki pou amenn manze dan ou latab. Alor, se inportan, bien, bien inportan ki zot tou realize ki ena boukou prodwi dan lamer, nou bizin bann teknisien, tou dimoun ansam, nou travay pou donn valer sa bann prodwi la. Mwa, mo dir zot, prodwir, fer lapes. Pou marse, zot pa bizin trakase. Kan nou finn pran legouvernman, ou pou gagn Premie Minis ki pou bien, bien, bien konserne par nivo kalite nou bann prodwi, nivo kalite nou bann institision, nivo kalite nou travay. E apre, ou pou gagn Premie Minis ki konn marse, ki pou devlop marse, ki pou ouvrir marse. Nou pou kapav al Lerop, nou pou kapav al Lamerik, nou pou kapav al Lazi, pou ouver bann marse. Mo ena boukou bann kontak dan sa domenn la. Se sa ki enn diferans enn Premie Minis teknokrat pou fer. Me peser, mo pou dir zot, lakominote peser, group zot avek mwa. Parski travay ki mo pe rod fer, li pou enn travay ase danzere. Pou ena tou kalite, ena boukou dimoun pa interese devlop sa lamer la. Zot bien kone sa. Depi 1968, pa finn fer gran soz pou sa lamer la. Komie bato indistriel la, komie lapes indistriel finn devlope? Nanye. Ekonomi ble, depi 2002, 2003, mo tande gouvernman travayis ti pe koz sa. Sa finn ale, vini, tou gouvernman finn koz sa depi. Nada, nanye pa finn fer. Lapes lezinn. Lafrans pe devlop so lapes, biensir, li ena so rezon. Me nou ki fer, non? Lasinn pe vinn dan nou teritwar. Nou pa kapav fer nanye. Me ena boukou, boukou travay a fer e sa pou anplway boukou dimoun. E mwa, mo pe dir enn zafer, kan nou pou pran gouvernman, tou bann somer, bann intelektiel, bann kad, sirtou bann dimoun ki pena travay, nou pou kre travay. Dan premie de zane, dan premie de zane, de zane, mo panse, dapre nou letid, nou kapav kre anviron enn 100 000 travay. 100 a 125 000 travay. Parski pou ena enn zafer ki apel, nou pou fer bann devlopman ki rantab. Ou konpran la? E tou bann departman, nou pou bien gete, pa bizin ena overstaffing, koumadir de dimoun travay, kat pe gete, enn pe atann dan loto, enn pe atann dan biro, enn pe atann pre kot biro minis. Non, non, non. Overstaffing, non. Bizin optimiz partou. Tou roupi ki depanse, bizin optimize. Minister so bann depans, optimize. Avan fer bann gran, gran depans, bizin pas dan bann komite, bizin gete eski li rantab ouswa non. Kominote peser, nou lamer li mil fwa grander Moris. Me selman, Resaman, enn sef Coast Guard ti pe dir ki zot fer enn gran travay, zot kas enn gran pake, zot gagn 500 kilo pwason zot finn konfiske. Me mo pou dir ou, pou mwa, si mwa mo ti ou minis la, mo ti pou dir ou, ou'nn fer 500 kilo dan sa gran losean la, ki travay zot pe fer? Si ou dir mwa 150 tonn, 100 tonn, 200 tonn, mo ti pou krwar ou. 500 kilo, li a, so sa peanuts apel sa. Sou mo gouvernman, sa pa pou aksepte. Selman, biensir, mo bizin donn zot tou zot ekipman, zot formasion, zot tou training ki zot bizin pou zot kapav fer sa travay la. Ena bann investisman masif ki pou fer dan sa sekter la. Mo pou fer enn lapriyer avek gouvernman aktiel, pa depans kas dan bann domenn ki pa pou donn nanye. Mo proze, si mo depans 2 miliar, 2 miliar roupi dan domenn ekonomi ble, domenn lapes, sa 2 miliar la, dan 2 an, li pou retourne dan lakes. Parski investisman la, li pou porter, nou pou fer, dimoun pou gagn travay, larzan pou depanse, prodwi pou exporte, reveni pou retourne. Alor sa 2 miliar la, li pou retourn dan lakes. Li pa kouma dir mo pe ranz enn beton, mo tir larzan, fini met laba, li pou res laba mem, aster pran letan pou retourne. Lindistri lapes mem ki pou sov sa pei la, la kot ete. Ekonomi ble, sa mem ki pou fer pei la vinn pli for ki zame. Biensir, lindistri touristik pou demare, me nou pa kone kan e nou pa kone komie li pou aporte. Me an atandan tousala, nou pa kapav soufer. Li bon nou devlop enn lot lalign. Be, mwa de mo kote, mo pe organiz, fer bann kontak, devlope. Zour nou pran pouvwar, mo espere lepep pou mars avek nou. Lepep pou ase soufer. Ou bizin kone, ou bizin konpran. E mo pa enn dimoun, mo pa enn prins. Mo si mo sort depi anba, depi dan labou. Mo si mo mars dan sa bann trotwar, mo zwe boul dan sa bann laplenn ki ou pe zwe la. Mo ariv la. E zordi, nou kapav, enn teknokrat kapav challenge sa bann la. Pou ki nou efas lamizer, nou efas dimoun dormi deor, nou efas dimoun pena lakaz, nou efas sa bann zafer kot dimoun pe res dan lakaz tol, donn zot tou bonbon lakaz. Ena larzan, premierman nou bizin kree larzan. Nou donn sa valer, li gagn valer, li amenn larzan dan lakes. Kan larzan rant dan lakes, be, vit, vit, nou eliminn tou zafer. Lamizer, problem lozman. Mwa, mo ti kontan bann zanfan peser gagn bon ledikasion. Bann zanfan peser, madam peser, zot fier, zot pa bizin res mizer, mizer. Ou kone lamizer, li enn move zafer sa. Mo konn boukou dimoun, ler mo vwayaze partou, ena boukou bann dimoun, boukou bann pei, bann mizer, dimoun, lamizer terib dan Moris, ena sa lamizer terib. Kot enn per de fami pa pe kapav donn so bann zanfan seki li bizin. Sa bann gran prins, bann ki posede, pa pou konpran seki mo pe dir. Me ouver zot zorey, tann sa, omwin zot pou kapav gagn inpe santiman, parski mwa, mo leker fer mal kan mo get sa, kan mo pans sa, kan mo tann sa. Ena boukou bann per de fami, mer de fami, pa kapav mem nouri zot zanfan parski pena travay, ena boukou problem. Sa bann zanfan la, zot reve pou gagn portab. Bann tifi, bann mamzel reve pou gagn bonbon linz, bon labiyman, kosmetik. Me sa bann zanfan la, sa bann zanfan la vinn bann prwa, bann dimoun ki ena move lintansion. Lerla mem enn papa, enn mama aprann avek lezot dimoun ki to tifi inn fer move larout, to garson inn fer move larout. Ou kone sa ki kalite douler sa, pou enn papa, pou enn mama, pou aprann ki so zanfan pe fer enn move larout? Sa nou bizin arete sa, mo kamarad. Mo napa dakor sa. Nou bizin sov sa bann zanfan la. Nou bizin ed sa bann fami la. Nou bizin trouv sime pou kre larises. Kre larises pou evit sa bann zafer la, sa bann problem la. Mwa, mo deza al dan bann pei, kan mo vwayaze an afer, mo trouve dan bann pei kot enn papa pe vann so zanfan. Dan Moris mem, mo deza trouve enn misie pe vann so madam. Me kifer sa? Lakoz lamizer. Me sa kalite lamizer la, nou pa bizin ena sa. Nou bizin tan ki posib evit sa. Si nou evit sa dan nou pei, lezot pei osi aprann, zot evit sa partou. Me pa pou ena sa bann problem la. Mo pa oule, mo pa dakor ki mo pep pou bizin ariv dan sa nivo la. Kot enn zanfan bizin al prostitie li pou li kapav aste enn bon linz, pou so makiyaz. Parski so papa, mama pena travay, pena ase kas, zot andete, zot dan problem. E sa bann zafer mamout, tousala, ki donn nou loan, ki donn nou enn pake zafer, fer bien atansion. Parski sa pe, kouma dir, met ou dan latrap. Apre ou rant dan latrap kot ou bizin peye, peye, peye ale mem. Tan ki posib, zot bizin mars dapre larzan ki zot ena. Napa fer extravagans, parski tousala ki amenn ou ver lamizer. Proze lapes, kouma mo finn dir ou, mo bizin zis 2 miliar. Avek 2 miliar, mo konverti sa sekter la, fer li vinn indistriel, fer li porter, fer li vinn enn gran pilie ekonomi. E sa 2 miliar la, nou pou retourn dan lakes dan maximum 1 an edmi, 2 an. Pou lagrikiltir, kouma mo finn dir ou, ena enn gran travay a fer. Sa nou pou fer li. Pou bann agrikilter, pou bann dimoun ki oule plante, mo'nn fini lokaliz, nou fini gagn promes pou gagn terin, boukou terin pou fer plantasion. Moris, bliye seki inn pase aster. Seki lepase inn bien pase, seki inn kokin, seki inn vinn ris, inn vinn miliarder. Sa, pli tar nou pou gete ki bizin fer, et cetera. Pou lemoman, mo kapav dir ou, Moris la, nou bien bizin, bien bizin sorti, dres nou lekonomi, nou bien bizin vinn le grenier de l'océan Indien. Nou bien bizin kontrol nou lamer a 110 %. Tousala, li pou kre rises, li pou kre travay. Biensir, lerla nou kapav amenn travayer etranze. Parski mo napa pou tolere travayer etranze pe perdi koumsa dan lanatir, pa kone kot li ete, pe fer konpetision ek nou bann prop travayer, pe kre lamizer ankor. E twa, anplwayer ki pe fer sa, pou ena bann lapenn, pou ena lapenn, lamann. Tousala, nou pou bizin met bann lalwa, avek lalwa ki nou bizin redres sa pei la. Be, mo bien apresie koudme bann peser, ena enn parti peser fini donn mwa koudme ziska ler, e nou bizin plis, pli ankor kominote peser donn nou zot koudme. Mo ti pou bien, bien apresie, nou bizin zot, nou pou travay boukou pou zot, nou pou fer boukou pou zot. E bann lezot kominote ki pa touse ek lamer, zot osi zot pou involve, pou ena boukou travay pou fer. Lor la zot bizin kont lor mwa. Nou pe vini pou kre travay. Mwa, ek ankor bann lekip, nou pa mank nanye. Nou kapav viv korek san pans Lil Moris. Me Lil Moris, se nou pei natal. Nou dwa kanmem Lil Moris e nou popilasion Moris enn sertin kiksoz. Se lakoz sa nou pe vini pou travay. Lakes vid, me nou pe vini. Ena det, me nou pe vini. Ena problem, me nou pe vini. Pou tann zoure, me nou pe vini. Pe gagn insilt, me nou pe vini. Pou vini, nou pe vini. Pou dres pei, nou pou dres pei. Ninport ki arive. E la, aster, avek lasie, nou pou koup feray. Kouma mo ti deza dir, rantre onet, tou bann dimoun ki anvi zwenn mwa, rantre onet, sorti onet, be zot welcome. Si to pa onet, to pa vinn dan mo lekip. Si to kone to pa onet, ena so degre mo kapav eskiz twa. Me ena, si to malonet, plito res lwin ar mwa. Mo le enn lekip onet, enn lekip prop, ki pou travay. Parski pa bliye, lapey pou diminie, ena boukou fasilite pou diminie. Pei dan be, nou bizin servi sa kom enn lexanp. Servi sa kom enn lexanp pou redres lekonomi, pou redres sa pei la, pou ki nou pa refer fas sa bann problem la. Parski mo pe viz popilasion pli divan, kot zot pou viv dan enn nivo pli bon ki zordi, e zot pa pou zour nou. Fale pa ki zenerasion fitir pou zour nou. Zordi, bann zenn pe zour gouvernman aktiel, e pe zour osi bann ki ti avan zot. Me nou, nou bizin travay, mo pe rod sa lekip la. Mo'nn gagn enn parti, mo pe rod ankor bann vinn group zot avek nou. Pa rod par isi, par la. Se avek noumem ki pou ena manze latab, avek noumem ki pou ena devlopman. Ser, frer Repiblik de Moris, bann Morisien ki abit lexteryer, zot tou pe tann mwa. Li bien serye seki nou pe koze. Nou bizin evit sa gaspiyaz, nou bizin evit koripsion ek lafrod. E tou bann dimoun ki pe fer seki zot pa bizin fer, be, ena so ler zot pou bizin rann kont. Tou bann ki pe oule kree enn bon pei, parey kouma mwa, je pense kouma mwa, pou kree enn devlopman dirab, pou tir pei dan povrete, pou ena egalite de sans, pou nou devlop nou ekonomi, e devlop nou ekonomi plis ki seki inn deza fer. Be, group zot, vinn avek mwa. Mo napa enn lider diktater. Mo napa enn lider ki nek pou met presion. Mo enn dimoun mo konpran. Mo'nn travay dan tou nivo. Mo'nn konn insilt, mo'nn konn somaz, mo'nn konn progre, mo'nn konn tou seki kapav dir dan letan ou monte dan enn ierarsi. E sa finn fer mwa vinn enn dimoun ki konpran. Sa finn fer mwa vinn enn dimoun ki konpran enn organizasion kouma fonksione. E mo kone kouma nou bizin fer profi, kouma nou bizin travay, kouma nou bizin motiv nou bann staff depi lao ziska anba. Ser, frer Repiblik de Moris, bann peser, mo swet zot enn bon kouraz, pa zet zarm, pa dekouraze. Ler nou pe vini, pou ena boukou nouvote, zot pou aprann boukou kiksoz. E mo proze pou bann peser, li enn proze ki pou upgrade zot, ki pou amenn zot dan enn lot nivo. Mo bien bizin zot, peser, lafami peser, tou bann dimoun ki travay dan lamer, bann skipper, anfin, tou lafami, bann dimoun ki gagn zot dipin avek lamer. Mo bien bizin zot e mo salye zot pou zefor ki zot pe fer. E pli divan, ena ankor bann challenge ki nou pou fer. Vinn avek nou, group zot avek otour de mwa, vinn zwenn nou lekip. Nou pa pe promet zot ter e siel, nou fini dir zot ki ena pou fer, kot nou pe ale, ki nou kapav fer, ki nou kapasite. Be, plis ki sa, mo pa pou kapav promet zot. Laverite, onette, se sa ki nou pou servi. Nou pa pe vini pou vinn ris, nou pa pe vini, kan nou pou sorti, nou pou sort onet. Nou pe rantre onet, nou pou sorti onet. Toultan mo pou dir zot sa. Nou pou kre larises, me nou pe rantre onet, nou pou sorti onet. Viv Lil Moris. Viv Larepiblik Lil Moris. Viv lakominote peser. Viv nou losean. Mersi, bann ser, frer Repiblik de Lil Moris, e bon kouraz.